Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqpov aqnav ngoeq yoer lar mae, tiqpov aqnav noeqshaq lar mae, tiqpov aqnav yawduir caer bymr mawf mae. Noeqtaq lof-aer maqpyeuf ler mirnae, tiqtaev jawr-ir mawf mae. Aqjeq laer ghae-eu kawvni, nawr jaqlaer laer maqbof khawf tsaq cawq dzae-ir. Uqyaer yaer keuvle khawf nawr taqyawf, noeqshaq jeq keuvle khawf tiqkhaq taf mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr noeqshaq-awq ni. Tiqpov aqnav ngoeq yoer lar mae, tiqpov aqnav noeqshaq lar mae, tiqpov aqnav yawduir caer bymr mawf mae. Noeqtaq lof-aer maqpyeuf ler mirnae, tiqtaev jawr-ir mawf mae. Aqjeq laer ghae-eu kawvni, nawr jaqlaer laer maqbof khawf tsaq cawq dzae-ir. Uqyaer yaer keuvle khawf nawr taqyawf, noeqshaq jeq keuvle khawf tiqkhaq taf mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr noeqshaq-awq ni. Yawmyaq pov ghaq bala mae, suqsaq-eu mirnae, jan yawqdzer Miqyaer-anr bae aqyawf lafkhoer-a nae yawr. Jaqlaer laer maqbof khawf tsaq cawq dzae-ir. Uqyaer yaer keuvle khawf nawr taqyawf, noeqshaq jeq keuvle khawf tiqkhaq taf mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr noeqshaq-awq ni. Jaqlaer laer maqbof khawf tsaq cawq dzae-ir. Uqyaer yaer keuvle khawf nawr taqyawf de, noeqshaq jeq keuvle khawf tiqkhaq taf mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr noeqshaq-awq ni. Miqyaer-anr bae ghoe-awr noeqshaq-awq ni. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqduq tanqnymr nymrma tsov-eu garkawv deuq maqjir-euq mirnae, khoergar nae paraer tawq ma. Sanqpaq Sawrlavmoq nuima keuv-awr tsov-eu gharduq, aqyar sar-eu nuideuq nuideur-euq tsawrjeuq-anr yarghaq yeur-awr, tsov-eu gharduq laeqhmq-eu Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq lafkhoer 30,000 ghaq khaerdov-eu mae. 2 Laqsaqbaq yawhuiq 2 yawnyir 1, yawhuiq 2 yawnyir 1 lafkhoer hawsher. Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu nymr tiq nymr khawr-eu, aqyawf jawr-eu sanqpaq-euq khawr nymr tiq nymr tsov-eu gharduq, sanqpaq Sawrlavmoq noeqcaev-euq mae. Nymr tsov-eu mrmyawq keuka baf uiq-eu gharduq, tsawrhaq 70,000 ghaq bimr-awr, khaqlo dae-eu gharduq tsawrhaq 80000 ghaq-anr khaer-euq mae. Gar mr gar bi khaw-eu deuq khawf, tsawrhaq 3600 ghaq tserdov-euq mae. Tsov-eu gharduq aqyar sar-eu 2 Laqsaqbaq yawhuiq 3 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Sawrlavmoq-euq aqda sanqpaq Daqbir-aq, uqduq tanqnymr nymrma tsov-eu paertsanr laeqhmq taq yaf-eu mae. Paertsanr khoertsanr-aq, Yeqlursaqlaeq meuq Mawrliryav gawqjawq khoertav jav-eu Yeqbur tsawrhaq aqyawr nanq-euq caer bawshawr duq pyeuf-eu mae. Paertsanr khoertsanr-anr sanqpaq Sawrlavmoq uqduq tanqnymr nymrma tsov-eu dawqler-eu mae. Aqyawf sanqpaq geuf-eu oeq khof tiq khof, bala nyiq siq tiq siq-anr ardanq bae-awr tsov-eu mae. Sanqpaq Sawrlavmoq nae tsov-euq uqduq tanqnymr nymrma khoernymr-aq, yawmanr paw 15 lmr byan-awr, yawdzer paw 5 lmr byan-eu mae. Nymr tsov-eu mrmyawq keuka baf uiq-eu gharduq tsawrhaq 70,000 ghaq bimr-euq mae. Khaqlo dae-eu gharduq tsawrhaq 80000 ghaq bimr-euq mae. Gar mr gar bi khaw-eu deuq-aq, 3600 ghaq tserdov-eu mae. Sanqpaq Sawrlavmoq-aq, aqyawf-euq aqda Daqbir nae janr-euq lof-aer, Irsaqleqlav mirkhanq lafkhoer kharjawr-eu aqcawq tsawrjeuq dawqtawvluf-anr tsawrseq yur-euq mae. Aqcawq tsawrjeuq dawqtawvluf 153,600 ghaq jawrluf-eu mae. 70,000 ghaq mrmyawq keuka bibaf-eu bigeuf-awr, 80000 ghaq khaqlo dae-eu ghaq bigeuf-eu mae. 3600 ghaq gar yawmuiq-aer bimr pyeuf nyani, gar mr gar bihaw-euq mae. Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq lafkhoer 30,000 ghaq khaerdov-eu mae. 1 Sanqpaq yawhuiq 5 yawnyir 13, 14, 1 Sanqpaq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 13 hawr 14 lafkhoer hawsher. 30,000 ghaq 30,000 bir-awr, aqyawf mur aqyawf Leqbaqnoq gawqjawq-anr bala tiq siq gar bimr ler-awr, irkanr bala nyiq siq bighof le-eu mae. Sanqpaq Sawrlavmoq sanqpaq Hirlamq-anr shar-awr, mrmyawq bif-eu gharduq sarjax dzaqtaq-eu mae. Sanqpaq Sawrlavmoq sanqpaq Hirlamq-anr aernaeq-eu, Shuir pyur guiqshuir khawr-eu smr heudeuq-anr taev-eu khar-eu gar, saqpar parpuir nernav nav-eu saqpar khawr-eu, saqpar parner yaf-euq mr-eu mrnya-eu nawq-euq tsawrhaq tiq ghaq ngar jawrgar pyaeqghae lef-awr, ngaq Da nae tserdov taq-euq bajiq deuq naeq-aer aqyawf-anr gar bimr ma. Darkawq deuv-eu nawq-euq tsawrhaq deuq nya duidui-eu garkawv ngar siqnya ma. Khoermirnae, Leqbaqnoq gawqjawq-anr jav-eu Suqlir miqshuq khawr-eu, Aqlaqgmq miqshuq diqtmr deuq ngar jawrgar bi shavlaf-awq. Nawq-euq tsawrhaq khoerdeuq-anr bi cawba-eu gharduq, ngaq-euq tsawrhaq deuq pyaeqghae laf-eu laer ngar laeqhmq taq-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, huiqdui muiqdui dui-eu uqduq tanqnymr nymrma tsov laer laeqhmq taq-euq mirnae, darkawq ardzaeq dzeurni loq-eu mae. Darkawq deuv-eu nawq-euq tsawrhaq deuq gharduq, caer 100 jov, lawqloer 100 jov, aqgaf jav-uir 600,000 caf hawr-eu, saqloqcir 600,000 caf nawq-anr bi sar ha lar ma laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Hirlamq sanqpaq Sawrlavmoq-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq tsawrhaq Hurlamq laer myanr-euq nya duidui-eu bajiq tiq ghaq ngar nawr jawrgar pyaeqghae le ma. Aqyawf-aq, shuir pyur guiqshuir smr khaqlo hawr-eu darkawq heudeuq-anr tafler-awr, yawqjeq navluf taevnya mrnya-eu tsawrhaq mae. Saqpar parpuir nernav nav-eu saqpar, saqpar parner khawr-eu shawrjaev ni ghae-eu saqpar heudeuq-anr tafler-awr, gar yawqjeq navluf khawf aqyawf mrnya mae. Arbof toeqbof tafbof-eu pawdzer khawf nya duidui-awr, aqyawf-anr kharaer naeq-eu lof-aer bofdov nya mae. Nawq-euq bajiq deuq hawr-eu, nawqda sanqpaq Daqbir-euq gar mr-euq bajiq deuq naeq-aer aqyawf-anr bimr caw laer aernaeq-eu mae. 1 Sanqpaq yawhuiq 6 yawnyir 1, yawhuiq 6 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Irsaqleqlav tsawrjeuq Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae dovlar-euq 480 khof byanlar-awr, Sawrlavmoq sanqpaq geuf-awr, Irsaqleqlav mirkhanq-anr uvlanr-eu 4 khof byan ngae khof, bala nyiq siq tiq siq zirbav bala-anr uqduq tanqnymr nymrma tsovdanq bae-eu mae. Uqduq tanqnymr nymrma tsovgar ymq-eu gharduq laeqhmq taq-euq khaqlo deuq-anr tsovduq-anr maqyur keuvlaf minav-aer, yawmuiq paq-aer lavsav ghaq taq-euq mirnae, uqduq tanqnymr nymrma tsov ngae, diqpuq khov-eu tersar deuq, deuvhaq deuv-eu tersar khawr-eu smr keuka deuq, lavtanq lavtov-eu tersar deuq maqya gaqni ciqcur savni tsov-eu mae. Sawrlavmoq uvlanr-eu 4 khof byanlar ngae khof, bala nyiq siq tiq siq zirbav bala-anr uqduq tanqnymr nymrma gawqdanq bae-eu mae. Sawrlavmoq uvlanr-eu 11 khof byanlar ngae khof, bala yaef siq tiq siq burlav bala-anr yawbae nae khar noeqtaq-eu lof-aer, uqduq tanqnymr nymrma tsov ghaq-euq mae. Sawrlavmoq nae uqduq tanqnymr nymrma tsov-euq aryamq-aq, 7 khof ga-ir-euq mae. Aqyawf sanqpaq geuf-eu 4 khof khof-anr, bala nyiq siq tiq siq-anr tsovdanq bae-euq mae. Muiqdui sawr duidui-eu jawrduq-eu maeqshi jav-eu nymrma pyawq-aq, yawmanr paw tser lmr byan-eu mae. Nymrma lawv-anr uvler duq-anr saqloq darkawq nae oeq khawr hawr-eu larghov banq janrtsof taq-euq mae. Miqshuq darkawq nae janrtaq-euq daeqdmr nya-eu larghov paf nyiq paf khoergar janrtsof taq-euq mae. Larghov paf khoer nyiq paf-anr khawf, Jeqlurbeq arbar, Daur arbawq arbar, aryaer arbar deuq tafbof taq-awr shuir yaw taq-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma-euq maeqshi lafkhoer lanr laer kur-eu lanr khoerlanr gawq ngae, khaqlo smq tiv gawq-eu yawkaq-anr suqlir yeufma gawqtaeq taq-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma-euq kapyawr deuq, pyafdmq deuq, larghov banq deuq, larghov paf deuq-anr shuir yaw-awr, kapyawr-anr Jeqlurbeq arbar teq bof taq-euq mae. Jeqlurbeq laer aer-eu dawqtsuif-aq, aqdanr tsof-awr tsawrhaq tiq khoeq jeqzaq tiq khoeq laer ghae-eu yawsanr anr-awr muiq-eu shawr-eu jawrduq-anr lofpir-eu jeq-anr aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqpaq Sawrlavmoq nae tsov-euq uqduq tanqnymr nymrma khoer nymr-aq, yawmanr paw 15 lmr byan-awr, yawdzer paw 5 lmr byan-eu mae. Ghovkhaeq-anr urler-eu naeq-aer keuv baebae le-eu lawq-aq, yawdzer paw uqduq tanqnymr nymrma aqyawf dzer-eu navni 5 lmr dzer-awr, yawgor paw 30 lmr byan-eu mae. Arlawr khoerlawr-euq kapyawr lafkhoer pyawq-anr marjawv ni ghae-eu shuir nae yaw taq-euq mae. Arlawr lawrma lawr aqyawf-anr-aq, kapyawr-anr suqlir terbyaf nae tiqpav partaw kaq-awr, marjawv ni ghae-eu shuir yaw-awr, Daur arbawq arbar khawr-eu arcav cav pyaef arbar teq bof taq-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma-anr khawqmuiq duidui-eu arpoeq khav-eu khaqlo saer deuq bof myanq-awr, paqlaqpeq mirkhanq-anr nae yurlaf-euq shuir yaw-awr nae lavmuiq taq-euq mae. 2 Laqsaqbaq yawhuiq 4 yawnyir 9, yawhuiq 4 yawnyir 9-anr hawsher. Pirma deuq gharduq lafkhoer pukaq khawr-eu lafnyir pukaq aqyawfmaf tawpav-euq mae. Pukaq khoer nyiq kaq-euq yawkaq-anr jav-eu larghov deuq-anr guiqshuir yaw-eu mae. Uqduq tanqnymr-euq kapyawr-anr lafkhoer paw dzer dzaeq-awr, lafnyir paw suf dzaeq-eu larghov zaqdeuq janr-anr taq-euq mae. Uqduq tanqnymr-euq pyawqma nyiq pyawq khawr-eu pyawqzaq, narkhan pyawq jawqjawq-aer smq tiv baw-eu arlawr deuq kapyawr-anr tsovtawf taq-euq mae. Aqyawf tiv aqyawf yawgor paw ngaq cav byan-eu mae. Yawdzer paw-aq, lafov ovshaq tiv ngaq cav, nyiq tiv tiq tiv kof cav, smq tiv tiq tiv shif cav byan-eu mae. Uqduq tanqnymr nymrma-euq kapyawr khoer yawtur paw tiq tiv sar-ir tiqtiv teuf baq davlef-eu mirnae, arlawr khoerdeuq-euq yeuqma ciqtaq-euq gharduq kapyawr-anr tanrbyoe-euq maqloq-a. Uqduq tanqnymr nymrma tsovgar ymq-eu gharduq laeqhmq taq-euq khaqlo deuq-anr tsovduq-anr maqyur keuv laf minav-aer, yawmuiq paq-aer lavsav ghaq taq-euq mirnae, uqduq tanqnymr nymrma tsov ngae, diqpuq dae-eu tersar, deuvkhaq deuv-eu tersar khawr-eu smr keu ka deuq, lavtanq lavtov-eu tersar deuq maqya gaqni ciqcurni tsov-euq mae. Kapyawr lafnyir jawqjawq-aer tsovtawf taq-euq arlawr deuq-euq lafov ovshaq tiv-anr urler-eu ghovkhaeq-aq, uqduq tanqnymr nymrma-euq lafov paw pyawq-anr dan-awr, nyiq tiv tiq tiv khawr-eu laftav tavsaq tiv-anr urler-eu gharduq dawqjm tsoftaq-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma khoer nymr-anr sanqpaq Sawrlavmoq tsovghaq ngae, suqlir pyaqdmq khawr-eu suqlir-euq terbyaf deuq yur-awr, nymr mq-eu uqmov taw-euq mae. Aqyawf tiv aqyawf ngaq cav gor-awr smq tiv baw-eu nymr khawf, uqduq tanqnymr nymrma-euq kapyawr lafnyir jawqjawq-aer tsovdov-awr, suqlir pyaqdmq nae kapyawr-anr tsovtawf taq-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma-euq maeqshi lafkhoer lanr laer kur-eu khoerlanr gawq ngae, khaqlo smq tiv gawq-euq yawkaq-anr suqlir yeuqma gawqtaeq davlef-euq mae. Sawr duidui-eu arlawr uqduq tanqnymr nymrma-euq kapyawr lafkhoer paw pyawq-anr uqkhawq-anr nae kapyawr uqghmq-anr tuvni suqlir terbyaf nae partaw ghoeq-awr, terbyaf khoer nae khawq-euq mae. Muiqdui sawr duidui-eu jawrduq laer kur-eu lawr-aq, uqduq tanqnymr nymrma-euq narkhan paw pyawq-anr jav-eu mae. Arlawr khoerlawr yawmanr paw ngaq lmr byan-awr, uqkhawq-anr nae kapyawr uqghmq-anr tuvni suqlir terbyaf nae tawlaw taq-euq mae. Muiq-eu shawr-eu jawrduq-euq maeqshi jav-eu nymrma paw-aq, yawmanr paw 10 lmr byan-eu mae. Suqlir terbyaf khoerdeuq-anr irpuq arbar khawr-eu aryaer arbar teq boftaq-euq mae. Kapyawr lafkhoer pyawq tiqpyawq pyawqlan-aer, khaqlo kapyawr maqbi mawrlarni suqlir terbyaf nae partaw ghoeq jir taq-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma-euq narkhan paw pyawq-anr Sanqpaq Miqyaer-euq dawqma sarjax banqkeuv taq-euq gharduq arlawr tiq lawr tawlaw taq-euq mae. Arlawr khoerlawr-aq, yawmanr paw ngaq lmr, yawdzer paw ngaq lmr, yawgor paw ngaq lmr byan-awr, arlawr lawrlan-aer marjawv ni ghae-eu shuir nae yaw taq-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer paw shuir yaw taq-awr, lafkhoer lawr-anr urler-eu ghovkhaeq-anr shuir shuir cav gheu taw taq-euq mae. Lafkhoer lawr-anr khawf shuir yaw taq-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer paw kapyawr yawqpyawq navluf shuir yaw taq-awr, muiqdui sawr duidui-eu jawrduq-anr jav-eu lawrduq-anr khawf shuir nae yaw taq-euq mae. Nyiq lmr nuipav gor-eu Jeqlurbeq mawrkawr nyiq kawr-anr saqloq darkawq nae pyaf-awr, muiqdui sawr duidui-eu jawrduq-anr bijav-eu mae. Jeqlurbeq mawrkawr tiq kawr-euq aqdanr tiqpyawq ngaq cav manr-awr, aqdanr nyiq pyawq luf-eu khoerjaq heudzaq-anr dovni nyiq lmr nuipav byan-eu mae. Mawrkawr khoer nyiq kawrluf nyiq lmr nuipav gor-eu mae. Mawrkawr khoer nyiq kawr-anr muiqdui sawr duidui-eu jawrduq lafkhoer tiqpaw tiqkawr bijav-euq mae. Mawrkawr tiqkawr-euq aqdanr maeqjaq tiqpaw jaq yawqkawr yawq-euq aqdanr maeqjaq-anr tuv-awr, aqdanr maeqjaq yawqjaq yawq kapyawr-anr tuvni bijav-euq mae. Khoermirnae, aqdanr maeqjaq nyiq jaq tiqgar tuv-awr, aqdanr maeqjaq nyiq jaq kapyawr nyiq pyawq-anr tuv-eu mae. Jeqlurbeq mawrkawr khoer nyiq kawr-anr shuir yaw taq-euq mae. Muiqdui sawr duidui-eu jawrduq-anr urler-eu ghovkhaeq-anr saqloq darkawq nae larghov paf nyiq paf tsof-eu larghov janr tsof taq-awr, larghov uqduq paw yawcae cae-aer janr taq-euq mae. Larghov khoer-anr Jeqlurbeq arbar, Daur arbawq arbar hawr-eu aryaer arbar deuq tafbof taq-euq mae. Larghov khoer hawr-eu Jeqlurbeq arbar, Daur arbawq arbar, aryaer arbar, dawqtawvluf shuir nae taef-aer yawtaq-euq mae. Arlawv lawvma lawv aqyawf lawv-anr-aq, kapyawr-anr suqlir terbyaf nae tiqtiv partaw kaq-awr, marjawv ni ghae-eu shuir yaw-awr, dar-or arbawq arbar khawr-eu arcav cav pyaeq arbar teq boftaq-euq mae. Muiqdui sawrdui dui-eu lawv-anr tawtaq-euq saqpar lawvkaq-anr, shawrjaev ni ghae-eu saqpar, saqpar parpuir, nernav nav-eu saqpar khawr-eu saqpar parner nae guf-awr, Jeqlurbeq arbar arbof boftaq-euq mae. Sawrlavmoq uvlanr-eu 11 khof byan ngae khof, bala yaeq siq tiqsiq pyeuf-eu burlav bala-anr yawbae nae khar noeqtaq-euq lof-aer, uqduq tanqnymr nymrma tsov ghaq-euq mae. Sawrlavmoq nae uqduq tanqnymr nymrma tsov-euq aryamq maq siq khof ga-ir-euq mae. Tsov ghaq-euq mirnae nymq mr povjawr-aq, uqduq tanqnymr nymrma Miqyaer-anr damq-eu mae. 1 Sanqpaq yawhuiq 8 yawnyir 12, yawhuiq 8 yawnyir 12 lafkhoer hawsher. Sanqpaq Sawrlavmoq heulof-aer guiqlanq shar-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq, mq khoertav nanrma baetaq-euq ghaq pyeuf khawf, mqdmr khawr-eu yawyanr lafkhoer jawr ma laer nawr noeqcaev-eu mae. Mqmaq maqbyav yarzir nawr bijawr-eu gharduq, muiqdui dui-eu uqduq tanqnymr nymrma tiqnymr nymq mr ngar tsov ghaq-euq ma laer guiqlanq shar-eu mae. Nymq mr yagaq dzeur yaf-euq heu-aq, uqduq tanqnymr tsov baebae-euq nymr-euq garkawv mae. Arhu Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar-awr, bawrtsanq bawrdanr lafkhoer 40 khof caw ngae, saqpar saeqghawv ghawv-awr uqduq tanqnymr geuf-eu mae. Kaqnaq mirkhanq-anr jawrkeuv lar-awr tsov-euq taefmae. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajanq laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof shar-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajanq laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-a. Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yadan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yadan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq tiq ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbav jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqdir aqmar cawba laf law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar khoer-aq, zawq-aer hawmuiq law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf